Okey. Akhir sekali adalah berkaitan dengan the concept of ownership ataupun al-milkiyah. Okay, what is al-milkiyah? Literal meaning ownership ini merujuk kepada possession of a property. Maknanya pemilikan sesuatu harta and right to utilize it dan hak untuk menggunakan harta tersebut. Tapi dari segi technical meaning, al-milkiyah ataupun ownership adalah relationship between a property and a person. Hubungan antara harta dan individu, which enable him to utilize or dispose that property. Yang mana hubungan antara harta dan individu tersebut yang membolehkan individu tersebut menggunakan harta itu ataupun memusnahkan ataupun menggunakan ataupun memusnahkan harta tersebut, as long as there is no legal prevention upon him to do so, selagi mana tidak ada halangan undang-undang yang menghalang untuk individu tersebut melakukan perkara sedemikianlah. Maksudnya tidak ada halangan dari sudut perundangan untuk dia guna atau untuk dia lupuskan harta tersebut. Itu dinamakan sebagai ownership, pemilikan. Okay. Ada 3 kategori harta yang ada kebarangkalian untuk dimiliki lah. Ada 3 bentuk harta yang berkait dengan ownership. Okay, yang pertama public property. Public property ni, harta awam ni adalah satu harta yang tidak boleh dimiliki. Okay, not allowed to be owned. Seperti sungai, jalan raya ataupun apa-apa public utilities lah. Ianya tidak dikira sebagai harta sebab ianya tidak boleh dimiliki. Yang kedua, wakaf dan baitul-mal. Property of wakaf and baitul-mal also not to be owned sebab ia adalah harta awam. Okay? Dan ya, apa sahaja yang boleh dimiliki iaitu private property, can be owned and transferred sebab ia adalah harta peribadilah. Okay? Kemudian types of ownership. Apakah jenis ownership, jenis pemilikan? Dalam muamalat ada 2 bentuk pemilikan, complete dan juga incomplete. Tam dan juga an-naqis. Okay. Apakah dia milkut tam? Apakah pemilikan yang sempurna? Okay. Ciri-cirinya dia adalah all established. Maknanya harta tersebut merupakan harta yang dimiliki secara sempurna sekiranya semua harta tersebut adalah benda yang ada, yang nyata, established. No limitation, tidak ada halangan, apa-apa bentuk halangan, perundangan ke. Okay. Kemudian freedom to use, maknanya individu tersebut bebas untuk menggunakan harta tersebut. Dan if owner destroy, no compensation. Okay, kalau harta tersebut rosak, tapi siapa yang merosakkannya? Individu yang memiliki harta tersebut sendiri yang merosakkannya, maka tiada pampasan diperlukanlah sebab harta dia yang rosak. Kenapa perlu dia orang lain ganti? Okay? Tidak ada pampasan di pihak orang lain lah bila owner sendiri yang destroy. Dan yang terakhir adalah kaedah untuk memiliki pemilikan sempurna ni, milkut tam ni. Yang pertama adalah dengan cara possession, dengan cara memilikilah, mendapatkan dan memiliki dengan sendiri, ataupun dengan cara exchange contract. Contohnya jual beli. Okay, tu harta orang lain tapi kita bayar ke dia, kita dapat barang tu. Itu adalah exchange contract lah. Maka barang tu bila kita dah bayar, dia jadi milik kita lah, milkut tam. Yang ketiga, transfer without compensation. Okey, kalau barang tersebut dipindahkan, harta tersebut dipindahkan tanpa bayaran, tanpa compensation, ia disebut sebagai hibah. Okey, hadiah. Ataupun transfer due to succession. Okay, harta tersebut dipindahkan disebabkan pewarisan, seperti harta pusaka. Maka keempat-empat kaedah ni memberi
membawa kepada pemilikan sempurna. Okey. Okey, apa dia pemilikan tidak sempurna? Milkul an-naqis only in benefit without corporeal. Corporeal maknanya hanya mendapat manfaat sahaja, bukannya dapat barang tersebut, dapat harta tersebut, tidak. Cuma memiliki benefit. Okay, by the following ways. Macam mana cara nak mendapatkan benefit? Melalui lending, meminjam, renting, menyewa, endowment, endowment and wakaf. Wakaf lah, okay. Will, wasiat, permission, okay. Dengan cara mendapat kebenaran untuk menggunakan harta tersebut. Maknanya hanya dapat guna, dapat benefit. Itu membawa kepada maksud pemilikan tidak sempurna. Tetapi ownership only incorporeal ni juga tidak sempurna. Kalaulah barang tu ada tetapi bukan milik kita sepenuhnya. Okay, kalau yang tadi kita cuma dapat manfaat. Yang kedua adalah kita cuma dapat ownership ownership harta tersebut tetapi tidak sempurna. Sebab apa tidak sempurna? Sebab bila harta tersebut dimiliki by someone, the property owned by someone, but the benefit is owned by the other. Okay, maknanya harta tersebut dikongsi dari sudut dia memiliki harta itu tetapi harta itu dimanfaatkan, digunakan oleh orang lain. Dia tak sama macam dengan lending, renting, endowment tadi. Ya, biasanya contohnya tanah. Okay, A memiliki sebidang tanah tetapi dalam tanah si A ni ada hak untuk dilalui oleh B. Maknanya mungkin rumah B ni di belakang tanah si A. Jadi selagi mana si B ni hidup, maka dia mempunyai hak, benefit untuk melintas di atas tanah A untuk ke tanahnya di belakang tanah A. Okay. Jadi ownership tanah oleh si A ni adalah naqis, tidak sempurna. Sebab dalam tanah dia ni masih ada benefit yang dimiliki oleh si B. Jadi bila masa si A ni akan mendapat milkut tam terhadap tanahnya, after some period of time, okay, this kind of ownership will convert to complete ownership. Bila? When the beneficiary die. Bila si B tadi yang mendapat manfaat daripada tanah si A ni meninggal. Okay, bila dia meninggal, maka dia dah tak perlu, maka A ni tidak ada orang yang nak lalu atas tanahnya. Tadilah yang dapat manfaat daripada tanahnya. Maka si A dah dapat complete ownership. Milkut tam lah, dah bertukar lah status. Okay, bila beneficiary die. Okay, jelas ya? Okay, itu saja untuk topik kita pada minggu ketiga ini, iaitu berkaitan dengan al-haq, types of al-mal, kemudian konsep of al-mal, theory of al-haq, dan juga the concept of al-milkiyah. Maksudnya 3 perkara asas, 3 perkara penting apabila dibincangkan tentang muamalat. Ada harta, ada objek, maknanya ada tentang hak, okay, dan ada tentang pemilikan. Okay, complete ownership ataupun incomplete ownership. Okay, that's all. Untuk S2, saya akan sediakan soalan pemahaman, okay, untuk melihat sama ada kamu semua memahami atau tidak tentang tajuk kita pada minggu ini. Okay, insyaAllah. Sebarang
ketidakjelasan sebarang persoalan boleh diajukan sewaktu kelas S2 nanti. Okey. Itu saja, sekian, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.